Утыҙынсы июль. Аҡъегеткә килеп машина йыуып йөрөйбөҙ бөгөн. Черника йыйырға барҙыҡ. Батып ултырҙыҡ, 40 минут буйына машина сығарҙыҡ. Хәҙер бысранған нәмәне бит йыуып сығарабыҙ. Бына үҙе йөрөй ята йыуып. Ә мында Нәфис. Өшөп тора. Өшөп тор. Кеше һин кейенгән нормально, бына мин нисек кейенгән. Ошолай итеп юамын. Опа, төшөрә башланым аты уже. Төшөрә башланым уже. Бибилдәгәс уже төшөрә. Баҫҡан уже стоп бит. Пауза юҡмы? Юҡ. Пауза юҡ. Фекерҙәрегеҙ менән бүлешеп китегеҙ әле, зинһар. Егет валит. Егет валит машину. Топ. Фекерҙәрме? Ниндәй фекерҙәрме? Һора бир аға. Һеҙгә ни? Юҡ, һин миңә һорау бир. Юҡ, һин миңә һорау бирә. Рәхмәт. Һин миңә һорау бирәң. Шулай гел һәйбәт итеп отвечать итеп торалар. Яуап биреп торалар. Йә һин һора, мин һиңә яуап бирәм. Был цеплякты һеҙ ҡайҙан таптығыҙ? Был цеплякты миңә Валитов бирҙе. Валитовтың цепрәге. Валитовты ҡайҙан таптығыҙ? Валитовты табып алдыҡ беҙ. Роддомда. Янан һорау бир уже. Дубль два. Тәҙрә йыуыу рәхәтерәкме или аяҡ кейемдең бауынмы? Бер нәмәне лә йыуыу рәхәт түгел. Ә, мин беләм нимәне йыуыу рәхәт. Берәйме һатып алһаң бит, шуны бергә дуҫтарың менән ултырып йыуыр кәрәк. Ә, бына еще бер пуховса йөрөй. Ҡайҙа китеп бара икән? Әйҙә, һинең яңы йырың сыҡты бит инде. Тотор Шуны кәрәк. йыуайыҡ, әйҙә. Әйҙә. Ни, был нисә? Машинаны ни? Бөгөн беҙҙә тәнәфис, интервью ала Нәфис. Аша кис. Зашибись. Зашибись. Ленар Кемович? Ленар Гаяз улы. Гаяз улы. Һеҙ ҡайҙа уҡаттың машинаны бысраттығыҙ? Беҙ бөгөн машинаны бысраттыҡ. Урманға сыҡҡайыҡ, көртмәле йырға. Көртмәле. Көртмәле. Шунан һуң бит, бына ошо кеше бит, бына йөҙөн төшөр һин аның, бөтә лә белһен. Ә хәҙер үҙе аңлатып бирер ағайын, нимә өсөн машинаны бысратҡан. Нимә өсөн бысраттым? Что, ошондай Ленар кеүек бездельниктарға эш булһын өсөн. Соҡорға төшөп китте, күреп тора бит, батҡан. Әйҙә төшәм әле ти, уверенный в себе пацан. Вот что уверенный. Уверенный, машина, машина зверь вообще меня не подводила никогда. Ласточка просто все горы, просто вот эту гору поднимусь вообще без проблем. Это Алтынай Валитов. Слова Алтынай Валитова. Когда вы после этого попали этот... Алтынай моғайын иҫләйҙер инде. Онотмаҫбыҙ инде ул тиң. Пусть пусть Аҡ йырлаған. Ул әйтәк ул. Йырлай белмәйем, ысын әйтәм. Ләкин бәл потом Аҡ йырлар. Нимә тип йырлайың Аҡ мин оноттом. Серәкәйҙәр. Күгәүен серәкәйҙәр, артабан нимәкәй анда. Артабан нимәкәйҙә? Бесәндә, бесән йыябыҙ. Йо, машина. Ха. Тышта. Өләсәй килә. Киләсәйме? Әсәй. Атай менән видео төшөргә яратам. Ә? Атай менән видео төшөргә яратам. Мин төшәм тимәйем дә һаң, һеҙҙе төшөрөргә өсәүләп төшәбеҙ тигеҙ, түгелме һуң, һеҙ? Төшәбеҙ. Или нимә? Һеҙ өсәүләп йә машина йыуып йөрөгән булығыҙ, мин төшөрәм. Был машина нужаны күп күрҙе тигән булаңмы? Улай ҙа һөйләп йөрөй ул. Шулай итеп машина йыуып алдыҡ. Хәҙер нәрсә сөйләргә сезгә мин белмим. Короче, Һаумы, Нәфис. Һин художник егет бит инде, әйбәт. Бөрйәндең билдәле художниктарының береһе булаһың. Булып барам. Булып бараһың. Һәм һиңә бер Әйтәм громко була. һәм һиңә берәй һорау бирергә теләйем. Башҡортостанды үҫештерер өсөн бына күпме геройҙар бар бит инде. Ҡамыр батыр, Урал батыр, әйбәт. Шуларға уйлап берәй комикс һүрәттәре, китап эшләгең килмәйме? Син Мин, егет, ни, анау батыр тураһында яҙыр инем, түкә, ни. Уға саҡҡан ни етешмәй. Ни, батырлыҡ тип әйтмәҫ инем. Теге анау яҡҡа сығып, теге һыйырҙарҙы ҡыуып алып ҡайтырға. Батырлыҡ етешмәй. Ну, бында һыу былай. Шуны әйтәйем тигән. Вот. Шулай итеп, һиңә ише бер һорау. Графический планшетта һүрәт төшөрөргә хыялың бармы? Теләгең? Графический ниҙә, планшетта эшләгем килә, но ни, кисә мынау сите сатманы, короче. Шуға планшет 5 һумға. Акигит шулай итеп ныҡ ишеген япҡайны, мине весь бөтөн фекерҙәрем юғалды. Үҙ башына атып бәрҙеме? Вот обидно. Я не прощу. Егет йыуа, егет тырыш егет. Джамбо. Джамбо. Джамбул тип тик бөрйәндәр генә әйтә шикелле. Ошай бит. Ленарҙың күҙе ҡарай Нәфискә. Ошай мына, ошондай расстояние мына. Потому что хотя тау түгел. Әгәр ҙә Нәфис ҡараһа миңә, ул уже ошонан миңә ҡарай. Оҙон булмағыҙ, дуҫтар. Бәләкәй ҡыҙҙар, һеҙ йыһан. Бер һинең буйлыҡ бер ҡыҙ. Прикиньте, мынау икәү бит машинаға ултырып минән ҡасып маташтылар. Шулайыраҡ бара бирҙеләр ҙә туҡтанылар. Очень смешно прям. Ха-ха-ха. Прям 80 левел просто уларҙың розыгрышы. Ой. Нисек Ленар Аҡ егеткә ҡарай. Хәҙер Ленар күҙен йомоп ҡараһын әле. Беҙ кеше траша. А, ты Все, давайте, это, ребята, работаем. Работаем на камеру.